אין די פרשה שטייט ביומו תתן שכרו שכרו כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו. Again, ביומו תתן שכרו כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו. So די באבע רוסכאנע וואך אין דברי שלמה אז א מענטש איז אראפגעקומען אויף די וועלט צו זיין busy מיט עבודת השם, אבער למעשה במשך כל ימי השבוע איז ער זייער busy און האט נישט קיין צייט צו טראכטן פון מחשבות פון רצון השם, ער איז busy, ער איז פאריאגט און פארפלאגט, און ממילא קען ער נישט טראכטן. האט דער אייבערשטער געגעבן פאר כלל ישראל א שבת קודש, דעמאלס ארבעט ער נישט, ער טראכט נישט פון די ארבעט, מען טאר נישט טראכטן פון די ארבעט, even though הרהורים מותרים, אבער עס איז נישט כדאי, און דעמאלס קען ער זיך recharge ן זיין נשמה, זיין busy אין עבודת השם, און נאר אזוי קען א מענטש ממשיך זיין מיט די עבודה צו לעבן ווי א ערליך איד אפילו בימות השבוע בימות החול. ממילא דארף מען זיין זייער careful שבת, מען זאל נישט אויפמעסטן די charging station, מען זאל זיך לאזן recharge ן, מען זאל אויסנוצן די צייט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. האט ר' זכרונו לברכה געזאגט אז ביומו תתן שכרו איז ראשי תיבות שבת, יא, בית ת' שין איז ראשי תיבות שבת, דאס איז דער טאג וואס מען דארף זיך אנזאפן מיט עבדות השם, און די reason איז פארוואס טאקע איז שבת אזוי וויכטיג, כי עני הוא, אלע טעג פון די וואך איז זייער ארעם, ער האט נישט קיין חיות, ער ווארט ואליו, און צו די יום השבת הוא נושא את נפשו, ער הייבט אויף זיין נשמה, ער זאל אנקומען צו העכערע מדריגות, so be careful נישט צו פארפאטשקענען די שבת, אזוי וועט האבן א טעם אין שבת. א טעם אין די וואך, און on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.